ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Saniang Baka, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kaajaran dunsanak bisa tarimo pulo dengan adegan ambo nangko. Dan semoga dunsanak manonton adegan ambo sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Ah, saya bukan cakap. Sip, lanjutkan. Taijok-ijok di mato, takalang-kalang di pikiran, kalau lai buliah pintak jo pinto, kok kandak lai ka buliah. Ambo mintak tolong Mak Bangkeh pado dunsanak, tolong latakan subscribe, like, sarato share-nyo dunsanak. Kan lai doh indak ka mambayia, garatis caro kini, tarimo kasih di Mak Bangkeh. Ya, selamatnya. Ah, ko balau kakak ambo ya. Ya, lanjut. Ah, nampaknyo di lokasi pagi sudah ado kajaran sanak. Sudah ado kajaran pagi sanak. Kajaran lamak sanak. Ya, pagi disambuik di kajaran lamak. Halo. Selamat datang. Tibolah urang gilo di paburuan ko lah, kakak ambo lah. Kakak bangke, jan kecek gilo. Ko iyo gilo sabana. Ah, ko urang tangka Saniang Baka. Ayo. Ah, kuah urang tangka Saniang Baka lah. Alah. Oke. Ah, nyo caliak samo ko lah, ko lah masuak tadi, ba, ko lah. Ah, jadi mano, mano? Ah. Ko lah pecandu-pecandu parenten lah, sadang istirahat. Hei! Hei! Lambuik, lambuik. Bintang PC dari Payo kepunyaan Ketua Pemuda, ya. Kepunyaan Ketua Pemuda Payo, Anton, ya. Ketua Pemuda Payo, Kelurahan Tanah Garam, Solok. mulai dunsanak. Lah bakaja tampaknyo. Mudah-mudahan kamari pakajarannyo. Ah, lah siap siaga urang sanak. Mat, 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 Mat. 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 Oi. Mas. Yo, dunsanak, mako barakhir pulo lah acara baburu sambia bagurau kito pado sore kini, dan seandainyo adegan ambo yang tidak pado tampeknyo, seandainyo ado yang tagisia dak ka naiak, talantuang dak ka turun, ambo mohon dimaafkan. Bukan diniat, disengajo dan diakhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.